Ko nak patah-patah lagi, nak. Dah, ado gangguan apa yo? Ko yo. Tibo ni. Manyambah tu pasti lah bahan kaduo, eh. Wah, tu ah. Itu manyambah tu. Yang lah. Tadi pas apo? Pas nyo basilek di baduo di. Talayang dia tu tak caliak. Agak aneh dia tu lagi ko. Talinga. Pas dio silek di. Tinggi singkek tu, tang. Tinggi singkek tu. Tadi kecil ah. Nah, apalah? Iyo. Belebet. Jangan lepeh tanah. Apalah, yo. Pacik-pacik bana pisau tu, tu ah. Tak ada gitu ah. Ini pisau. Ini aman. Ayo, betul je lah. Capek awak makan nang. Ya. Tak tahu dah. Samo ya. Kanan. Ah, tu ah. Di balaki ya. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Kita tak lansiang. Dari sini. Kaja ta. Ah, tadi. Ya, tadi, patan, patan gi. Ah, cimbek, patan gi. Mangaja tadi, kita mangaja tadi. Lagi apa? Ah, tu ah. Patan. Iyo, tahan lah. Cimbek, cimbek, cimbek. Kanan, kanan, patir gitu. Makan, guys. Tahan. Tahan. Ah, lari, eh. Tahan. Nak, tahan. Tahan. Masuak kaki tu. Jan lari. Cimbek, cimbek lagi. Ha, patahan, tah. Ndak, atah tangan kita salah itu. Urang angkek. Pucek dia, pucek dia. Pucek dia. Ha. Iyo, bantaman, bantaman gi. Tak kaki, tak kiri urun sih. Ha. Ha. Ngerti kah? Patang, angkek berarti, kiri di bawah, ta. Kiri di bawah. Tangan kiri. Tangan kiri di bawah. Ah, tu kida. Ah, baru bisa matan, eh. Ah, tu, ah. Tahan. Oh, iyolah, lek, lek, lek. Tampa, tampa ta. Tampa ta. Pijakan ah, situ, ah, tu ah, pijakan, ah, tu ah. Patah lagi, patah situ lagi, ah, tu ah. Ah, tu ah. Tinju lah. Tinju lah. Ah, tu ah. Ah, kontak dah, teh. Oh, yang kau. Ah, tu ah. Balian. Kaja. Iwak deh, kayak kau. Caro bunuh kita, wah. Dia diajak buai karis.